saya dan tim daripada Yayasan Kebajikan Negara, kita akan turun ke seluruh negara lah. Terutama kita masuk kampung, masuk daerah-daerah yang mungkin berjauhan, dan kita akan melalui sukarelawan yang ada. Mereka akan memberi nama kepada Yayasan Kebajikan Negara, dan mereka akan kalau mereka dimaklumkan ya ada kes-kes yang tergejut, tergempar, yang memerlukan bantuan segeralah, mereka akan maklum kepada Yayasan Kebajikan Negara melalui kita punya sukarelawan, dan insya-Allah lah bantuan akan turun.